Евдокия Самойловна Барахтаева дачазы чуртазының ӧӧн чардығына айлан парған. Пу дачазар килзе, я, мин, ниме, физически кӧмес тоғынчам, я, а духовно тынанчам. Меге мында тооза прай ниме ундул парча, хомай ниме, как сезон ползох, чайғы ползох, мында ла, мында ла, мында ла полчам. Мында меге прямо курорт осхас. Хотя мин кӧмес тоғынчам. Ам меге 79 час, кӱннің чӧрбин, пірееде кӱн алыстыра чӧр, алай ба хомай кӱн полза чӧрбинчем тоже. Евдокия Самойловна уғаа кӱлӱк, тоғысха кӱс-кӱзі частарына пастырбин, дачазын ам даа иптіг тут парча. Прай ӱҷек-тамаан пас-пазынаң одыртып алча, аннаңар садығ туразынаң пір дее ниме албинча. Ноға мин магазиннаң нимелер албинчам? Анаң ағылған нимелер, ӱгеректер, прямо хайдар. А хайди ӧскен нимелерді, аны надо сағынарға. Ноға? Оларды мағат ӧссін тіп, ну, дай азырапчалар, всякий минеральный удобрениедең, анаң андар мин магазин ниме албинчам. А мында суғ ісчем, и, ниме, и всё, паза ниме чоғыл. Позым ӧскіріп алған нимені позым чіпчем. Кізінің хазығына хайдар полза. Евдокия Самойловна ибіркінің население ӧкерсінминче, ол тайғадаң аймах чахайахтар ағылып, дачазында ӧскірче. Чахайахтарға тыңғанчатхан кізі ікі грядада кӧп чыллар ӧсчеткен чахайахтарны одырт салған. Ол олаңай ла чахайахтарнаң айғаспинча, кізі хазина тузалығ чахайахтарнаң паза им оттарнаң хазин пиктеп одырча. Им оттар кізінің кӧзін ниме, кӧмес кӧдірердең ӱчӱн золотой корень ӧсче минің, позымник, аны ит парчам. Дачадаң мин ал парчам харағат сабын, малина сабын, хысхызына прай хурут парчам. Анаң чай ісчем. Клевер красный. Пу полча кізінің пазындағы сосудтарды арығлапча. Аны чир настойка итчелер, я. И тоже чай ісчелер. Мин чай ісчем аны. И настойкам пар ох. Стаканға ниме, пір столовый ложка ниме, хурутханны. Хурутханны сача ісчезің. Евдокия Самойловна Барахтаева 80 часха чағдабысхан даа полза, ам даа дачазында чапчаң хайынча. Ол прай ниме позы сыданча. Мин хынчам тоғынарға. Сизін одырарға кирек постың хазығын. Час парча, а чтоб кӱзіні кӧмес тударға, ниме дее кирек. Оттардаң айғасчам, оттар ісчем. Мағат полча.